meshipur, nenoki Kibuba dang pelang. Tin tangari pa asangtsü tapet lir, kongki agi Kibuba nem tenüngsang agüjang, lisü ter aketba tsürang kongki agi pa nem tenüngsang agüjang. Pa nem ken tasen ka tenlakjang, tekula ola tulu den kongki temang. Kechiaser Kibuba oshidak, aser ochi lir, aser pa mapa ajak tamang kateta inyaker, pai temeshiba aser ochi o benang meimer, Kibuba imlibelem agi alimai sünga lir. Alima ajaki Kibubai tsübuang, alima nung alir ajaki pa tsübudakjang. Kechiaser kodang pa jembi aji adok, pai ozüng agütsü aser kechisarena adok. Kintem sendangji Kibubai benjatsür, nisungtem tasaji pa amajok kümdaktsür, saka Kibuba sentongbo tatem maka lir. Pa mulung nung bilembaji putusa putu majiner. Kin koba Tsüngremji Kibuba lir teplatsü, shir kin pa meim asü shimtetako. Saka shirnoki pa temeim imlibelem nung imlar, parnok mala Kibuba tenük lir. Tasüba nungi parnok kümzüktsü, aser ayara nung parnok taküm lidaktsütsü. O Kibuba, onoki ne dak imlaba yari, ne temeim imlibelem onok dak kümdakjang. Tsüngremi pa o azünger aser angashir ajak moajang. Amen. Savior, I come, quiet my soul, remain. Anogo tulu nung yangi amangba pungrep koinaka Tsüngrem kilem koki aita lir. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Asenok mapang talangka dang ogo saka maneni asenoki iba mapang nung Tsüngrem o kanga dang sarasadema amentsü asoshi maneni ayongzüker. Tanü agüja aliba onük nenok kü ket nung lir. Yeremia tapu 18 tuku 6 nung ajemdaker ni asenok den tatsüka Tsüngrem o lemsatepner, anungji asenok ajak temoatsü angutsü asoshi sarasadema atali ni ta asüba maneni ayongzüker. Ni asenok den agüja aliba lai o, Yeremia tapu 18 tuku 6 lir saka tuku 1 nungjagi 6 tashi yamai azünger. Kibuba nungi Yeremia dangi aruba o, aremesüang aser puteper kidangi luang. Aser yangji ni kü o ne nem angashidaktsütsü. Idangji ni puteper kidangi alu, aser ajiang, pai pa mapa talangtsü nung inyaka liasü. Aser puteper ket nung pai ajungli agi yangluba puji raksa. Aser pai ano pu tanga ka yanglushi. Oda puteperi junger ta bilemba ama. Idangji Kibuba o kü dangi aru, O Israel kidong, iba puteper amai ni ne den inyaktsü makok nü, ta Kibubai ashir. Ajiang, puteper ket nung ajungli ama, yamaji nenok kü ket nung lir, O Israel kidong, ibai Tsüngrem o lir, asenok den sarasademer. Kibuba Tsüngrem, maneni iba mapang nung, ne o dangi meyipdang, onok temulungjang teshisadangbatem ne tsüngdang takizük tesüdang jangma. Aser Kibuba taküm Tsüngrem, ne o jembiba nung aser ne o angaba nung, onok tesenteper ajak temoatsü angutsü nai yaraka maneni ne teyari meshia sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Iba lai o nungi asenoki angatet akoker, Yeremia ainker shiba Tsüngremi shimtetba taküm ka liasü, Tsüngremi pa nem nungloktsüba wadang nung, iba mapang nung Yeremia ainker ya kanga dang timtemba, kanga dang tushia, kanga dang temulung shirangba mapang ka liasü. Aser kechiba pa kanga dang timtemer, kanga dang pa tushia, kechiba temulung shiranga lir ta asünungbo, iba mapang Israel nüburtem dang, Yihuda nüburtem dang pai shijin ashir, Tsüngrem o shijin ashir, saka item nüburtem yagi pa o nung manidaker. Nüburtemi tiyazür ainker sülen anidaker aser Tsüngrem lena iba mapang nung nüburtemi süngyanglutem külemer. Anungji kanga dang tejashi tia tepezük tia nung aliba mapang nung, Tsüngremi pa den iba puteper otsü ajanga jembiba asenoki angur. Tsüngremi Yeremia ainker nem tangatetba ka agütsütsümiji, iba puteper kidang yagi alutsü asoshi pa den jembi. Anungji tanü iba anogo tulu nung asenoki item, iba tongtibang laitem nungi kechi angazüktsü akoker. Mezüngbuba nung ni asenok ajak nem takümshia nung iba ya temulungjang nung yudaktsüner. Takümshia asoshi Tsüngremer nükjidong. Takümshia asenok tulu tila ajak asoshi Tsüngremer nükjidong aser sentong kaka lir. Aser pai iba sentong aser nükjidongji atalokdaktsütsü asoshi maneni asen takümshia nung mapatem inyaker. Asen takümshia nung pai mapatem inyakdaki. Anungji otsü nungji asenoki reprangdangar bangla, Yeremia dang Tsüngremi puteper kidangi luang ta ashi. Aser kasa Yeremiai Tsüngremi ashiba ama kodang puteper kidang jagi alu, Yeremia iba puteper yagi talongtsü nungji ajung liamshia pu yanglutetba ibaji angu. Süra bangla yangi puteperji shiba aser ajungji shiba lir. Iba lai o context nung ajidangar bangla puteperji Tsüngrem aser ajungli puteperi amshiba munuktetba ajungliji Israel nüburtem lir. Saka tanü asenok amangba purtem asoshia, Tsüngremji asen puteperji lir, aser asenok takümshia ya ajungli kakaji lir, aser asen takümshia ya Yisu Tsüngrem ket nung lir, aser pai mulungba ama asen takümji yanglutetdaktsübaji asenoki merangtsüla. Isaiah tapu 64 aser tokong 8 nung zülua aliba ama, Tsüngremji asen tiyanglur dang masü saka paji asen tebu aser nisung shia asoshi pai apayua asenoki angatettsü angur. Puteper jagi ajungli tesa ka, ajungli tesa ka asenshiji, sentong aser nükjidong ka yua aliba metem, tanü asenok takümtem asoshi, asen Kibuba Tsüngremi nükjidong kaka, sentong kaka yuja lir. Aser pa mulungjang nungbo, pa mulung nungbo, iba finished product, iba ajungli ajanga tatem nung kechi ka kümtettsü ibaji paibo meteta lir. Aser iba tongtetba takümji asenok kaka asütsüla. Pauli Philippi tapu 1 tokong 6 nung shia agütsü asenoki, asen dak mapa tajung tenzükbaji Tsüngremi sa apensatsütsü. Anungji tanü asenok dak mapa tajung tenzükogo. Aser ibaji apensatsütsüji Tsüngremer nükjidong lir. Kechiyong asenok taküm shia ya Tsüngrem ket nung lir. Ano Tsüngrem dak tashiji lir. Pa ket nung asen asoshi sentong dang masü saka ibaji ajangzüktettsüsa, ajangzükdaktsütsüsa Tsüngrem dak tashi lir. Rom tapu 9 aser tokong 21 nung asenoki kodang reprangdangdir iba Tsüngrem tesüngmangtsü tashi aidang asenoki angatettsü akoktsü. Yeremiai kodang puteper dangi lua reprangdang pai angu puteper dangi ajungli ka amshir. Saka iba ajungliji jangra matem nung raksa aonung iba puteper jagi anasa tezü medangi ajungliji benarua tajungtiba ka pa nüngdang chunger ta asüba ka yanglutetba menoktetba indang otsü jagi shia angur. Anungji asenoki iba nung ya image ka noksa ka angutsü akoker, iba ajungli dak ya, iba ajung ali dakji tashi mait impurities kar lir. Iba dakji mopung aya asütsü akok mesüra bangla tzü tera talila tai asüba ajanga puji kibur jagi, puteper jagi akineba amaji matoker asütsü akok. Saka yangi asenoki kodang ano reprangdangdir, iba puteper jagi, iba ajungliji, iba ajungli ya nüngdak mali ta sür indoker tanga tasen ka benarua mamshir. Saka iba kasa ajungli to pai tajungtiba menokteta talongtsü nungbo yangluba asenoki angur. Iba nung asenoki asen tianglur Tsüngrem asen Kibuba Tsüngrem dak patience na, temeim aliba, pa dak taremzükba, tatasüba aliba indang asenok nem tali jangja metetdaktsür. Mapang agüja temeim nung pai iba ajungli to tajungtiba nung mold süteta, takinetsüsa, aser tajangzük ngutettsüsa pai yanglutetba asenoki angur. Temeim amangba purtem, iba amaji kasaji asen Tsüngrem ya. Tanü asenok dang kanga dang taremzük tulu nung, taremzük tulu aser temeim tulu sayua. Asen taküm nung pai mulungbatemji, pa sentongtemji atalokdaktsütsü asoshi, pai asenok atar ta asenoki maneni angateti. Temeim amangba purtem, asenok taküm shia ya, tulu tila shia ya, ajungli kaka lir, ajungli amai dang lir. Lipok nungi asenok Tsüngremi ajung benarua agi asenok ya yanglutet. Aser iba ajung kasa dak Tsüngremi kodang teni nung tangula apoktsü asenok taküm arakzübatem aküm. Tenüngsang Ken 113 nunga asenoki yamaji asenok ya kechi aka taküm shia ya tangula dang ta asenoki zülua angutsü. Ajungliji kisüng nungbo kecha takitsü mali. Ajungli in itself ji kecha great value, kecha tenüngdaktsü makaba ja saka puteper ket nung kodang aor, puteper jagi temeim nung aser atasaba nung kodang iba ajungliji mapang indo ka menokteter takitettsüsa yanglutetba asenoki angur. Tanü yangi iba ABAM Children's Sunday nung, tamasa ni yangi sentoka aliba tsüraburtem, yangi lenirtem, tesayurtem, aser yangi arogo rangben ka ama ni asenok dang yangi ayongzüknübaji, iba anogo tulu nung asen taküm yimyatem asenoki ken shisadangdi reprangshidi, tesayur ka ama, na tsürabur ka ama, aser na lenir ka ama, item tila tanurtem anitettsü nungloktsüba taküm ka ama, asen taküm ken asenoki meyipa reprangdangdi. Tsüngremi asen taküm koda puteper temeim taochi nung aser yamaji atasa temeim agi yanglu, yamaji tanü asenok nem na aser kü nem iba nükjidongji, iba purpose ji, iba wadangji nunglokja lir. Asen ket nung item tila tanurtem ya ajungli tajung liamaji lir, aser asen nemji puteper ka asütsü asoshi, iba purpose, iba nükjidongji nunglokja lir ta asenoki angateti. Anungji item tanurtem alima nung alidang asenoki yangerteta parnok Tsüngremer mesükba nung aser kangki tongteta asenoki parnokji nungloktettsübaji, parnokji yanglutettsübaji asen khuret ali ta tanü yangi lemsatepner. Saka temeim amangba-purtem, tamasa ne taküm aser kü takümji puteper tulutiba ashiba Tsüngrem lir, pa nemji, pai mulungba amaji asen takümji yanglutetdaktsüdi. Pa sentong atalok sürji asenok taküm ya südi. Aser iba sülenji asen nem nungloktsüba wadang nungji Tsüngrem temulung jiteta, Tsüngrem temulung jidakja asenoki item tila tanurtemjia yanglushitetba tsürabur kaka, lenir kaka aser tesayur kaka asütsü merangdi. Tanü tensa asenoki reprangdang arbangla, aki tensa asenok tsüraburtem tetsü tebu mesüra bangla, asenok mapang dang nungi tanü item jala jabasotem asoshi tensa kanga dang majung kümogo. Kanga dang tetsübutsü mapang agi asenok sünga lir. Raratepa alima ajunga nung raratepa ola agi, war ola agi, mesüra bangla tashidak tapu balala tetsübutsü tia ka nung lir. Aser aiben asenoki shisadanger. Ozü jala jabasotem, item chirnurtem, item tila tanurtem tia ya tarutsü nung kotak asütsü ta asenoki tsübua bilemer. Tensa tiaji tajung masü makümra bangla, haoni parnok tiaji future jibo kanga dang tetsübutsü ka lir ko. Saka yangi asenok nem ano jungkai adok tapu 1 tukong 8 nung shia aliba ama, asen tarutsü, item tila tanur tarutsü shiaji Tsüngremi kong meteta lir ko. Anungji asenok nem tanü Tsüngremi teimla ka agütsür. Anungji Tsüngrem dak rangoktsü, kangki dak rangoktsü asenoki item tanurtem ya sayuteti. Tanü asen mapaji, Tsüngremi item tila tanurtem nem moatsüba sempet abilities tem, talents temji amshiteta item ajak ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsüba asoshi, Tsüngremi na aser ni jateta lir, Tsüngremi na aser ni shimteta lir, anungji asenoki iba nükjidong tongtetdaktsüdi aru. Tanü ashiba ama, iba 21st century nung, tanur ka khuretji tsürabur aser tesayurtem asoshi, arogo rangben asoshi, kanga dang challenging kümogo na. Asenok tanü ya item tanelatem, tila tanurtem tanelatem asoshi, war ka nung lir amai. Tongpang tulu nung parnok asoshi, asenok tanü iba alima nung rarataki. Anungji Tsüngremi asen nem puteper ka mapa nungloktsübaji, asen item jala jabasotem yagi Tsüngrem meteta aser pa meima intetdaktsüba taküm südaktsüdi ni. Tenüngsang Ken 127 tukong 3 nung asenoki shia angutsü, chirnurtemji Kibuba nungi senmang ta shia lir. Anungji aseni koda iba takümtem mold sa intetdaktsür ibaji Tsüngrem dangi aseni sempet meyipa agütsübaji asütsü. Tanü koda asenoki item tanurtem yangerteta Tsüngrem mesükba nung indaktsür, yamaji Tsüngremi asenok nem senmang agütsüba temoatsüji Tsüngrem nem meyipa agütsübaji asütsü ta maneni angateti. Temeim amangba purtem, Pauli tanabuba Timothy tapu 2 tukong 21 nung shia angutsü, Kibubai pa asoshi amshitsü tetemsü aser mapa tajung ajak asoshi renemba takümtemji asenok asünung. Pa teka ama asenok taküm, aser asenok nem nungloktsüba ama asenoki asen taküm ajak araksa, asen teka araksa, asen tetsüng araksa, item tila tanurtem asenoki maneni Tsüngrem mesükba nung asenoki anepaludi. Abijemtsü Shin tapu 22 tukong 6 nung zülua lir. Tanur ka pei aotsüba lenmang nungji nai sayutetang. Aser pa kodang inatudir pai iba lenmang nungi mepilatsü ta züluja lir. Anungji arungma tatemsa, tsürabur ka ama, tesayur ka ama, lenir ka ama, arogo ka ama asenoki longjemer item tila tanurtem, senti tanelatem ya pei aotsü lenmang nungji tanü sayuteta yutsüdi. Plane nunga aliba ama, kanga dang ano bashia item tila tanurtem asoshi, tatidang balala, alima tatsüba balalatem lir saka asen takümi iba tanurtem kangki tonga anitetba takümji asen sütettsüsa maneni asenoki yaridi aru. Nenok kü ket nung lir ta Tsüngremi asenok dang tanü ashir. Aser yamaji asenok nem nungloktsüba mapa kaji, item tila tanurtem ya ne ket nung, na asoshi, nai anokalutsü asoshi nungloktsür ta Tsüngremi ashir. Anungji iba nükjidong tongtetdaktsüba tsürabur lenirtem aser tesayurtem kaka südi ni ta iba Tsüngrem o agi amangba purtem ajak ayongzüker. Tsüngremi ajak maneni dang moajang.